Чӑваш Енре наци театрӗсен тӗнче шайӗнчи фестивальне йӗркелӗҫ. Ҫак йышӑнӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура ырларӗҫ. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме «Сеспель фест» тата «Чӗкеҫ» фестивальсене пӗрлештерни май парӗ. Килӗшӗве регион ертӳҫи Олег Николаев ҫитес вӑхӑтра алӑ пусмалла. Тӗнче шайӗнчи фестивале малашне икӗ ҫулта пӗрре ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ӑна икӗ енпе йӗркелӗҫ. Драма театрӗсем аслӑраххисем валли, ҫамрӑксен театрӗсем вара ҫитӗнекен ӑру валли. Фестивале Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи театрсенче ҫеҫ мар, муниципалитетсенче те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ку енӗпе Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестивале йӗркеленӗ тӗслӗх те лайӑх пулӑшӗ. Программӑра ӑсталӑх лаҫҫисем те, паллӑ ҫынсемпе тӗл пулусем те пулӗҫ. Вӗсенче шкул ачисемпе студентсем те хутшӑнма пултарӗҫ. Сӑмах май, ҫитӗнекен ӑрӑва театр тӗнчине явӑҫтарас тесе Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче те сахал мар ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – Вера Кузьминана халалланӑ пултарулӑх форумӗ. Эпир ӑна виҫӗ юхӑмпа ирттеретпӗр. Пӗрремӗшӗн те вӑл сӑвӑ каласа, сӑмах каласа, чӑваш сӑмахне каласа ҫӗнтересси. Иккӗмӗш юхӑм вӑл сочинени ҫырасси. Вера Кузьмина ҫинчен темӗн те ҫырма пулать. Виҫҫӗмӗш юхӑм ӗнтӗ вӑл викторина. Ун ҫинчен, ун пурнӑҫӗн ҫинчен, ун пулӑмӗ пурӑннӑ чухнехи пулӑмӗсем ҫинчен тата театр ӗҫӗ ҫинчен. Эпир пӗтӗмлетӳ ӗҫне ноябрӗн вуннӑмӗшӗнче тӑватпӑр. Фестиваль анлӑ та тӗрлӗ енлӗ иртекен, нумай ҫынна хӑй ытамне илекен мероприятисенчен пӗри пулӗ. Вӑл ача-пӑча тата наци театрӗсен аудиторине ӳстерме те пулӑшмалла, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.